Léif Matbierger, mir sinn den Moment leider Gottes an enger Situatioun, déi eis komplett friem ass. Wéinst dem Coronavirus ass eise soziale Mateneen baussent de 4 Wänn quasi op Null gesat ginn. Dat si mer net gewinnt, dat ass nei an dat gefält eis net. Schaffen a Fräizäit huet vun elo un eng ganz aner Dimensioun. A wa mer am Ufank vläicht gemengt hunn, oder deen een, deen aneren ënner eis, dat ass elo eng spannend Zäit mat e bësse méi Fräizäit, wäert eis déi Zäit awer spéitstens no zwou, dräi Woche ganz fatzeg op de Geescht goen. Et geet awer leider Gottes net anescht aus de bekannten Ursaachen an eis Gedold wäert ganz ferm op d'Prouf gestallt ginn. Et gëtt keng Alternativ. Et gëtt ganz einfach keng Alternativ, fir net ze riskéieren, dass eisen System hei zu Lëtzebuerg a virun allem och de Gesondheetssystem net soll kollabéieren, dat ass nach ëmmer de Risiko. Mir sollten awer och elo net vergiessen, solidaresch ze sinn, solidaresch ënnereneen, solidaresch haaptsächlech och mat eisen eeleren Matmënschen, fir hinne vläicht zur Hand ze goen bei Kommissiounen oder och einfach vläicht mol bei hinnen nozefroen. Dat sollte mer an dëser Zäit net vergiessen. Aus de bekannte Grënn huet eis Gemeng, dat wësst Der wahrscheinlech, all d'Manifestatiounen bis Enn Abrëll ofgesot. Dëst ass geschitt am Konsens mat de Veräiner. Hinnen och dofir e grousse Merci fir dëst Versteesdemech. D'Gemengenadministratioun ass just nach op fir Noutfäll, ass net méi op fir de Public. Gebuertsakten, bon deeër sinn éischter rar, mä d'Stierfakten, déi kënnen natierlech gemaach ginn an d'Begriefnisser ginn am ganz enke Krees gemaach. Och eise Regiebetrib ass gehalen, just dat Néidegst ze maachen an och op den tëschemënschleche Kontakt mat dem Bierger ze verzichten. Eis Waasserekippen sinn opgedeelt ginn, fir dass am Fall wou ëmmer eng awer ka schaffen. Och de Recyclingzenter vum SICA ass zou, d'Kollekte gi weider garantéiert. Mir stinn am enke Kontakt natierlech mat de Gemengensyndikater ewéi Syvicol, mee och mat de Syndikater fir d'Waasser an dem Ofwaasser, fir dass dat normaalt Liewen an der Gemeng awer weider ka garantéiert ginn. Mat eiser Kichen, déi normalerweis fir d'Maison Relais kacht, hu mer ofgemaach, dass d'Generatioun 65 plus, also jiddwereen, deen iwwer 65 Joer al ass, kann mat engem Mëttegiessen beliwwert ginn. Mellt Iech do ganz einfach op der Gemeng um 30 91 91 206 oder och op commune@kielen.lu. Do kritt der weider Informatiounen, do kënnt der Iech dann och umelden dofir. Eng Rëtsch Restauranten, krute mer gesot, aus eiser Gemeng an och aus der Ëmgéigend, schaffen awer weider an der Kichen, sinn natierlech zou, liwweren awer eraus. Kuckt vläicht op hiren Siten, ween dat alles ass, an da kënnt der iech do är Bestellungen bis op Weideres maachen. Informéiert iech och vläicht iwwert d'Ouvertureszäite vun der Apdikt, vun den Dokteren, awer och vum Supermarché, vum Proxy hei zu Kielen, deen ass fir de Moment éischter zou. D'Ouvertureszäite kënnen variéieren, och vläicht beim Bäcker, dat kann an den nächsten Deeg vläicht sinn. Och méiglecherweis wéinst engem Manque un Effektiver. Et deet mer och leed, Iech mussen ze soen, dass de Schäfferot net méi spéit wéi haut de Moien decidéiert huet, d'Spillplazen zouzemaachen. Dat ass ganz schued. D'Wieder ass gutt, d'Leit gi gär raus, d'Kanner gi gär spillen, dat versteet een och. Mee d'Gefor ass einfach ze grouss op deene Plaze fir sech weider unzestiechen. Dofir huet leider de Schäfferot mussen zu dëser Decisioun kommen. Wann Der Iech dobaussen beweegt, da maacht et just, wann ech géif, am ganz, ganz enke Krees. An op deene Plazen, wou Der Iech dann net vläicht zu vill gesitt, gitt iwwer d'Spadséierweeër oder duerch de Bësch trëppelen, fir e bësse frësch Loft ze schnapen. Mee wann ech giff, trefft Iech net zu dacks, evitéiert dat. Iwwer d'Entwécklung an den nächste Stonnen an Deeg, wat d'Gemeng betrëfft, wäerte mer Iech natierlech informéieren iwwer eis klassesch Moyens de communication, natierlech eventuell iwwer en toute boîte, mee kuckt wann ech giff och eisen Facebook, eisen Internetsite an och SMS to Citizen. Dës Zäit, léif Matbierger, ass net einfach. Et heescht elo Gedold hunn. All zesummen kënne mer et packen, mee dat geet nëmme wa mer Disziplin hunn, wa mer eis un d'Direktiven halen, wa mer wierklech e bëssen aus eiser Komfortzon eben erausginn an eis op dat besënnen, wat just nach néideg ass an dëser Zäit. Da kënne mer et packen a mir sinn all ganz frou, wa mer et séier hannerun eis hätten. Merci fir Äert Versteesdemech. Zesumme packe mir dat. An dat kréie mer hin.